Tu le a bana thu i genpih dingin Sia Mang Bawi short speech i genpih dingin Jesu min tawh a hansuah vai. Halleluiah. A cian hausa pun bang gen ta he, a kitutuah koi koi ta he. A melhoih koi kua. A thusiam koi kua. Hei, Topa Pasian min phaituah ei lamsang hi. Ei lamsang Topa Pasian minthanna ngah ta he. Hei, tun Topa hehpihna tawh Phaitu khuate tam sungah i om theihna pen koi hang hi ding? Pasian hang hi. Tua ciah i Topa Pasian minthanna ngah ta he. Hele, tun gui tamtam vai ci lei pen bel i hunte pen i kantat pi hin a tom lo a kigen ning valang in i aw. Kei a thusau gen nam pawl ai va tom gen ning ahi ciang hamsa mahmah in ci lei kinawh pai lel vang. Ei, a masa penpen in tam, aw. Mamaw na si. A masa penpen in i aw, Topa Pasian in i mite ei lapsangna, i khua ei lapsangna, eima khua, eima khua le eima khua kigen, i kiphat si le koi kiphat ding hi ta ve i aw. Tua ciang le kang gen nuam pen a bang he ci le i khua pen nidang lai-in Pasian hehpihna tawh Zola a siam pen hi e. Tuni dong ciang pen bel tang nga tuana a na kisa la pen tun dong ciang ei khua man kem lai tun tam sungah i zin mangpi pa ta labu a le labu, labu, labu pe tam sungah da ciang yong la hon pi khat za lai vai ei. Tua cianga Zola sa siam i hi khu. A siam mah bang ni hai ci leh tang nidang lai-in tua U Ni Vuan hun lai ci vai ei. Tua mi hun lai-in Khalkha ahi ta zongin, Falam ahi ta zongin, milian mimangte ang pei a Tonzang phahna le Phaitu pha lo a kinua le lo. Bang ding, Phaitu ang, i khua ang phah tete in tua sungah zu ang lei un, ngahnu tangval, nupi pasal ang pei vo lam ton vai ei cia, Zola kisa lam kila, lam kika in, Pasian min phatna la hi, i ngaina late la kisa in nuam a sa mahmah uh hi hi. Vuandaw Thawngdo Yam bangte, Tonzangte in Thawngdo Yam pen bel Phaitute Vuandaw hi ei kici uh a khu. Bang ding, Tonzang phahna le ei khu. Nidang lai-a pen bel Zosian om nai lo in ta sen kici. Mawtaw pi khat dim vai a van. Tua pen hing pei in Tonzang pau in Tonzang kipia lo in Phaitu ang kipia in i khua ang kipia in lungta le Tonzangte ang pei in ei khua ta sen ki en ton hi. Tua hi nung ciangah Pasian ei na lapsang ka cihna hi. Tua banah bang dia tua bang pei uh hi. Na ngaihsut bang hanga Phaitu ah khuadang teng kikalsan a, Dasen teng kilah a, milian mimang teng pei thei dih. A tomin Phaitute pen bangci lumu i siam, gualnuam, miho siam, zong i mel, na nu haw pen a mel hoih khu, tuat nu haw teng a mel hoih vive hi uh ta ia. A mel hoih vive hi, mel hoih a minthang veve hi. Topa Pasian hehpihna hi tua zong i aw. Zolasa siam a minthang hi. Tua hi cianga tamsua ang pei teng pen melhoih ci leh hialna om lo hi lel i aw. Mun teng a pei ta uh. Tua cianga kang gen nung khat bai hi ci leh tua ko siate, Tedim pan Tonzang miuh nia gospel pei tawntung uh ta. 2016 kum. Tua kum a gospel a pei uh, ang peina uh ah bang gen uh hi ci leh, Phaitu ah ngahnu hoih mah kimu pen kici lai hi. Ta zong zong hau zong hau thei uh, iPhone kitawi, mun ah iPhone tawi om nai hi ci uh ta. Tua pan a zong lumu zong siam uh, siate no hi ang pei nu hi ci a, ei no set tangtang a ei hopih pen bel Phaitu ngahnu hoih hi ei ci lai uh hi. Tua pen leisan tengah lai kito hi cia, amau lai va toto va hong cia lai to a pei uh e. Tua sungah ngahnu hon ang hopih un tua sung pansan mundang sangin mi hopih zong siam zaw uh, omdan zong siam zaw, zong hau zaw, zong a mel hoih zaw maw cin ei na phat uh hi. Tua pen a mana kang gen hi bo hi, ka siate uh hi. Keima kong kigen kia hi hi. Tua ciangah bangbang ta zongin tamsua ang pei teng khempeuh bembel a thusiam le a melhoih le a thumang teng na hi uh ta. Bang ni hi cia i thulu a bang ta hei, en un, unau bangin a toton ciangun bangzah ta etlawm va liai hei a ci ta hi. Tua cia tuni i toton pen Pasian mah etlawm mahmah hi hi. A thupi hi. Pasian ei lapsang ngah hi hi. Tua le Phaitulu le ei kisawn sawn i a nawngkaina. Phaitulu le ei kisa. Tua le a lu le te pen a mawte mah a pilte hei. Tua le Phaitulu le ciang mah ei kicihna, a maw ei kicihna mah a pil ei kicihna hei. A pil, ei, Topa minthang ta he. Ei, Tua leh tua sungah i khua ngah nung haw Khampat, Tuikhal, Zang lamah va pei ciang uh a, ang kinua le tam taluh. Bang ding a di ei? A mel hoih zi, amah mel maw hoih maw zi a di ei? A mel hoih zi hi maw ve ei aw. Ta a man tapi hi maw? Bang ding a ci leh a va pei ciangah tangvalten a na poh va liu uh, kitu lai uh. Tua pen phaitu ngah nung haw hi maw ei aw. Pasian ei lapsangna kicina hi ei aw. Tua ciang leh Pasian ei lapsangna, Sia Langpau Khui, ei khua bawl hong koi i bawlpih, midangte ei bawlpih, Langpau Khui. Tu-in Sia Khai Nim lai-ah, Sia Job Thawng i thugenna ka ngai leh Sia Langpau in cia thugentehna nei maw hi. Tua cia a khui a na ngai ngoi uh, a ngai lo teng khut lam voi uh le. Na ngai siang sau hi ei aw. Tua sungah a khat ang kigentehna khat ah ei aw. Si uh tuna piu tentan a kana uh a, tentan siapan bang ci ta he, na khut hong tu leh ta sungah kiu a gah ding. A ci pen tua leh siapa i zang pai i tut ta leh i lawl a gah ve ei aw. Cia a dawh ciangah siapa lungtang gah i len gah lungsu o kici giap dan ve ei aw. Tua pen Sia Langpau i tua pen hata hi lo hi. Cia mu zong hi lo. A tahta a pinya ta papa na genna ve. Sia Langpau khu pen hata a bawl hi lo. Ama i pian dan teng aman a na gen ziau lelin tua pen hata la hin la a man la hin a na gen. Tua pen koi hei phaitu i khu a khu. Tua pen mite a khu i bawlpih. Tua ciang pen min ngai le pen kinui lailai hi. Tua pen pilna pa hi. Tua le a khui a om lo hi. Gang Ci Mang e. Tuikhal la Zang lam teng Khampat la Ci Mang hi na le pen a kinui ta khu. Bang ni he ci le ei khua ma hi va ci ngel veng aw. Ma van a na pu. Mula khawl. A mit langkhat pen hoi min tal uh hi cia i ama i sim i gen cia nai lo in. Tua le khualzin hun khat pe in a na op cianga nupi khan nang pa kum bang ya na phatai. Cia dawh leh nang nu kei ka nu si baih ka taka sengsengah kum 40 ka cin zawh kum khang thei nawn ta lo. Ka kum khang thei ta lo. Ci cia a nupi nun na ham bep khu a ci hi tua ve. Tua pen ka tua cia lungta haw va ci mai ing i uh. Ama i a man tata a na gen khu. Tua le tui a Khampat a op a thong va kia ta. Thong va kia, thong a kia cianga ang tun kia cianga, U Ci Mang nang tung ta i. Kei ka nop mal lopi. Phaitute a lu le ei kici pen bel i mut zia hi lo. I pil zia hi zaw. Tua khat ni gen kia vang. Tuikhal ko ba Pu Kham Khua uh Sia Kap Khup i pa. Tuikhal na ah lengmawlei ama lengmawlei ngaih. Pu Khai Hang zong Pu Khat Thangte lengmawlei a ngaih. Tua le Pu Kham Khua Mangbawi ei ci dan. No phaitute pen a lu le tak ahi bo te ei ci ta. A bang gumsana pu bang hei kei bang ka lu le amah nang kang cina hi si ei ci. Pasal la lu le uh teh, ngahnu la lu le uh teh, tangval la lu le uh teh ci. A koi hei ka ci leh na Pu Kai Hang va lang i aw ngen vang ei ci uh ci. Ken ngen ka paih ci. A giat on hi ciang gela. Ta so an ne tan cin han leng la hing nuam lo ding hi ciang leh ka ngamat teng nang nguan aw ci dingin tua ciang leh ne ton gel leng cia aman a neh ngai dana a ana hing huan aw le Kai Hang ka ci leh, ken nga huan thei lo, nang huan dingin ken kang neh ding ei ci va lang a ci. Lamdang sa sengseng a Pu Kham Khua in pasal pipi tua bang na haw na ham thei uh lang uh ei ci uh. Ka ci nuam bang hi ci leh tam banga pinya a neina khat pen bel Pasian ei pia thupha ahi hi a ci nuam ka khung. Tua ka tupa Pau Vang tu le Mainawng om ven. Meha ah lamnote kungah va pei uh. Na pi pen ha nuam ka hi ciang na haw na nupi kua om ding ka cin. Leilam na pei thei lo hi ciangah va leng a leng uh. Va leng a leng un. Tua le a tun ciangah a u tegel tangval kuan ta khung. Vangpi, va leng tutu a nuam ei, a nuam ei. U, a nu ngen vang. Kawlpi pana leng tede tu lamkim ka gei ding ciang ka vanlengpi ung khawl tede tu. Tua bang dia khawl dia ka ci leh vanleng hawl pan a ge ang chen. Ang chen zo cia a li vang tem van leng tung ta ze zo. A ci leh a u tegel a va lang i cia um lai hi ci ve. I uan pan ta teng pen me a met na dawh ta. Ta pen bang dia ci leh ka ci na bang he ci leh phaitu sisan khui ai ma hei sung e Tuikhal bo khu Kap Meng tapa bo khu. Tua pen nang bangzah zuau gen hiang cih leh a ci uh leh a piten ka ute gel ka solna hi maw, ka solna hi cin a gulte um lailai. Ka cih nop bang hiam cih leh i phaitu pen Pasian in ei lapsangin pilna ei ta zongin melhoihna ei ta zong lasa siamna ei pia hi hi. Tua ci tam sungah i op ciangin zong hing op siam un a ci nuam hi ngei. Hing op siam un. Mite simmawh ding om si un. Zu i neh le zong neh siam vai, hi ci nia nua si vai. I om mi simmawh ding om si vai. Na omdan ham dong kisiam, siam un ka cihna hi. Tua ciangah etlawm a i om ding, a etlawm pawl, a melhoih pawl, a thumang pawl hi cianga tun ka deihna pen a bang ahi cih leh i ngaihsut dinga sepdan bawldan i siam ding kisam. Zoten ciangkhut a sat le sat khat kici. Kawlten ci lo, Mangten ci lo, Senten ci lo, Kalaten zong ci lo hi. Zoten ciangkhut a sat le sat khat. Eiteng Kala i mah Zo i hi. Zo i hi leh ciangkhut sat le sat khat ci a kithutuah cihna ve. Tui bang luang ton cihna hi. Ai a beisa hun sungin tui bang i luang ei mah tawm khat i et ding ka deihna khat a om hi aw. Bang ni ahi cih leh 2015 pan 20 kikala me ang kitel cianga Zogam pu NP in Zo party ang phu in me kua ang lui uh. Tua sungah lehsuan khai in ei me sandah ne khat ah me ang lui. Me ang lui, me ang lui ciangah i Zo party te kipia nawn ta lo, i Zopa kipia ta lo in NLD lamah Thawng Khua Mang in nga ta. Tua nga ciangah a kizo lo hi ta, ciangkhut i sat ton lo ka cihna kang gen nuamna hi. Tuan kithutuah i om tuan ciang bang i lawm he kici ta i aw. Na na ngaihsun vung. Tua leh ang man ciangah i khua pen health center i ngah tua Saisuanga tun sanggam pawlpite pian phungsipa inn mai teng lamtung to teng inn dinga kiza tha tua mi gei mah tun le siamah nun, Wonsuai siamah nu inn om ven. Tua mi a kinga hia gua sa pen kituan dawh hai cina tung phei dawh. Bang hang dei? Lehsuan khai a kai zenzen leh talawm cia ngahsa cia leh lamvai cin health center pi om ta ding hi. Bang hanga om lo? Ciangkhut i sat lo ye, i sat ton lo ye. Khut khat tawi, khe khat khai a up lo ye hi hi. Tua cia ei i khuan tua kipansan meh piatan siam ding, khut khat tawi, khe khat khai a ding dingin ding ton lo le ding, om ton lo le ding i hi hi. Tua leh 2020 panin 25 kikalah meng kilui kia ei. Tua sungah ei zong kipua phata hi ciangah me sandah ne tit ah koi teng a hei tamzaw en uai aw le. Ei. Tam mi koi hei? Na thei uh ei? Na thei uh ei? Thei lo i, en uai aw le. Koi hei tam sungah? Cin Sian Kap. Hei, Cin Sian Kap. Tua ciang leh a ban en kia vai ei, koi hi? Lian Sian Khai. Na mu ngai uh ei? Koi khua he? Phaitu. Ke, tai tanu mei pen koi he? Thang Man Vung, koi tanu? Thei lo lai. Kham En Thang Zopa ti i, Okara pa i tanu Thang Man Vung. Tua leh, tam mi na mu ngai uh ei? Tampa, koi he? Pau Sian Khai, Khai Pu, koi tapa di? Keima tapa. Ahi vanga, tateng me ang luin, a ngah uh ei? Ngah lo. Bang hang, Zo tate ciang khut sat khat ton ding, khut khat tawi ding. I op ton ciang mai a te lawm hei, Late 133 a neu 1na sua. I ci kim lai, tui bang luang ton lei, tateng me ong ding khu, Phaitu khua sua ngah lo hi ei, no teng hiu ci pe lo. Na te luai ma, i tui bang luang ton ei ma, mai kia cianga i ngaihsut siam mahmah ding, i ki-itna kipumkhatsak ding, tua mi ding thupi hi ei. Tun, Khai Pu pen bek a ngah lo ding mah, bang ding, me sandah ne tit le nit a kikhen hi cianga, nit pen bel gungal lam hi. Tit pen ah, ei Tonzang myo ne teng hi. Tua sungah, Taita Khai, Cin Sian Khai tawh, Thang Man Vung tawh, Khai tawh, teteng thumin, me ang lui uh. Khai Pu pen a gang en pin, Khai Pu, Mehsan dah ne a meh lui si leh titate a lui thei, mehkuang lui thon ngah lo ding bo. Bangbang hita zong nang ei huh in ang ci cianga Khaipu kunga huh oh. Na panpih i zo, i khualna, i khua, i khualna tawh na lui lo phamawh cia ang lui. Ang lui pen ama pen bel ama mehsan dia na khat vei ma pei lo. Kumza meh pia ding hon i pia ding pa zong koi he ci a mel mu le hoi ven pei lo. Bang ding ngah lo ding ti ca hi lel. Ai za pei lo. Mehsan ne, Tonzang kuam tenga ten a lui thei ding bel a pang bu khu. Tateng thum in a ngah thei ding a pang bu khu. Hi napi in ei hon khat ben ong sah lo. Phaitu khua mahmah a meh kilui in Phaitu taten i piah lo. Na na sa ui. Na na sa ui. Na sa thei ta ua, tung le thei ua. Meh piah dan siam ua. I gualten meh piah dan siam lo ei kici hi. Nawng ket kop laitak Kawl khat tawh mawtaw tunga tuang. 2015 kum lian. Nang koi party meh na pia dih ei ci leh, ken party ma cih bu ci lel. Lu mio be ci de, Bama su yen pe lai me. Hi lel, Bama hi la ka pia ding hi ci leu lel. En, Zo pia lo. Tami na ngaihsut hiam mahmah ding uh. I ngaihsut siam ding. Tua zia tun i gual Tuilangte a kituah dan. Tedim a sanda ang kipia. Aung San Suu Kyi kidei ca democracy za si hi, do a hi ca khut kilam kei. Tuilangte a nua lam ang cianga, Mayate ci dandan, Mayate ci dandan ci hiau lel hi ci ve. A kithutuah lo dia, kithutuah dia. A kithutuah, Mayate ci dandan, House te vaihawm dandan kici va teh loin, eima deihsanga, eima hoihsama kiom hiau zuau le, tua cia kuyukaya in meh i ngah zuau lo ahi hi. Tua in Maikhia ciang le Phaitui vangkhua nun in nuam meh cia i laisah vangua khua in i khua khat meh ang luina pe bo vai a ci hi ngei. Koi party, koi party kisai sih ang lui le pe dawh ta vai. Tua le i omdan ang nuam ding hi ka cina hi. Tua cianga tun i theikia ding khat a bang he ci le, tam banga i khua nuam hi, gual nuam i ci pen tun i thei dingah i khua nuam nawn ta lo hi tun le a nop lona tampi ta om hi. Bang, zu kineh, kiguta, beng kicing, beng kizua, i khuasung nuam lo. Zani Suamung tawh kiho, zani ta ma e hopi, pa Mang oi e ci, ba maw ke ci le, ka mawhna i maisa o ci son. Nang mawhna bang ka ci maisa son ding e ci le, kum za cin pawi a thu na gen lai ta a, zu ne nuam teng kineh va cia ka am len pen bel kisuang mamang, ei ngaidam in ki ken ka thei lo amah na thei lai. Tu le kei ka kikhel ta hi, zu dawn nawn sing, ka zi zong la tang, a zi tawh kum nih kum thum kikhen ta khu, ka zi ka la ta hi, nuam ta kom ta hi, ei ci ta. Tua pen zu mawngmawng ka ne nawn si hi, piangtha tang, ei ci ngiang mai hi. Tua pen tun mi tampi tak kigu ta lai in, zani ta mahmah in ka pate api kigu lai. Aw, Dawi sa mei yaw ta, i gam teng pian tun beng lei ci dim ta, ei ci maw. Na veve ei, na veve ei. Ke, tam su en tam mi ba en na mu ei. Phaitu khua in, Phaitu i Zogam na mu ei. Hei, tamteng bang, hei, tamteng bang kici ei. Phuaibuang, Talang, Munphetang, tamteng, Thangpi teng hi ei. Tamteng bang dia hi ci kan van ci ei. Bang lo, Zo lo a bang kisuan, Kawlbu a bang hei. Beng, ci pai nung a siang gen pai ei ma hai pai, zavom lei, zavom lei pen, Zo lo, ngai zo gen phat, Zo lo. Zo lo lai la bo Kawlbu kici lo, tang kici lo, zavom kici lo. En wo, i gam tam bang hi ei, ta i gam tam bang te. Nidangin a pulam a kicing ei, tun i gam ang kicing ta, i gam ang kicing ta. A da huai dan. Ke, tam, come on. Ke, tami ne en khin khian hu. Suanglungthu, Munphetang, Phuaibuang ah, bang kisuan ta, bang kicing ta, beng kicing ei, beng kicing ei. Tua le, beng nete pen, a cidam mah a, a cina a hei. Khansau hi khantom. Bang hang khantom hi ding? Pumpi that hi ven. Ei aw. Tua zia beng i zat zia in naupang honpi khat taka suahta. Beng i neh zia in, beng i cin zia in numei tampi tak pen meigong om ta hi. Pasal tampi tak meigong om ta hi. Bengte i zah zia in nu le pa, nupa a kikim lai a kikhen tampi tak om ta hi. Bang hang, ne ta hi cianga a ne ding om nawn lo ciang mina guta, guta hi ciang bangci thongkia. Khansau nawn lo si, tam mi tenga buai hi. Ahi leh tu le mi tampi tan i thei dingah tu lai tan mi na that ngai uh ei. Mi kithat lo hi ei. Mi kithat, mi that ngai lo hi ei. Na tha ngai lo vangin beng na cina, beng na zua a ahi leh na ne leh nang hanga mi tampi tan si law, nang hanga mi tampi tan in nat law, nang hanga mi tampi tan nupa tampi tan khen, nang hanga taka tampi tan omna pen nang pen mi that na khu, mi tampi tan na sihsak khu, nang sum na ngah hangin. Tua ciang Paikhiatna a lian 10 le, a lian 10 le 10 le, mi na that kei ding hi. Thukham nambat guhna hi. Mi that si un ei ci hi. Tem tawh nam tawh na rawh lo vangin beng na cina na zua a na nehna le mi that na khu, mi that na khu. Bang dia mi that ei ci hi ci le en kia vai ei. KNY tam sungah note pen Pasian biakinn na hihna uh leh note sungah Pasian Kha Siangtho teng ahi lamtak na theihsa uh ahi hi. Mi khatpeuh in Pasian biakinn susia leh Pasian in tua mipa susia ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian biakinn a siangtho hi a, note zong tua biakinn siangtho na hi uh hi. I pumpi pen Pasian bang a ci hei, biakinn ei ci. Biakinn sungah bang teng, dawi teng, Kha Siangtho. Kha Siangtho. Tua leh Kha Siangtho tenna i ci pen biakinn ei ma i pumpi a hei. I pumpi, Pasian biakinn ci pen i pumpi, i pumpi. Tua leh tua mi pumpi a susiate ka susia kia ding hi ci hi ciang leh Pasian susiaten hei a pei ding, vangam a a susia ding di ei, hell a di ei. Hell a khu, hell a khu. Tua leh tunin na beng nehna nang le nang kithat, mi that, Pasian susia ding. I zudawnna Pasian in ei tha kia ding. Biakinn susia uh teh ei ci ahi hi. Tua zia tam bang pen koi ban gen va teh loin ki-om ziauziau lel na thei ding uh. Tua leh en kia vai tam sungah en vai ei. Ei, Paunak a lian 10 neu 10 la, khialna kimuhmawh bawlna in buaina piangsak a, hangtaka hilhngamna in nopna piangsak hi. Kihem gen, kihem gen den ding dung. A tatan bengcingte pen mi that i a khawi. A that hi dei, a khawi hi dei. A that, ei, a that hi ei. Tua leh tuni-in i gam i lei ah tun leh bang lut ta tun leh a tantei lut ta tama beng lut ta hi ei. I khua sungah lut in, i inn sungah lut ta, i pawlpi sungah lut ta, i inn sungah lut ta, i tapko tawh ngai hing lut ta ve. Tua pen lut ta tama hin kizau va teh lo. Thau tawh i kap le kizau, beng tawh i bawl pen bel i sin pen en kizau lo hi. A zauhuai mahmah, a zauhuai. Mi that bo khu, beng na cin a, na ne a, na zuak le mi that na hi lam na la kiphawk ding uh. Tua ciah koimah hangtak gen ngam lo. Tun kang gen hi ei. Hangtak kang gen hi ei. Hangtak kihilh ngamna nopna piangsak hi a bo khu. Tua ciah i khua khanto ding i deih leh bangci ding? I khua a siatna a lei zong bangci i gen ding hi zaw hi ei. Ke, en vai ei. Bang dinga tu leh mi kithat ta bengte kitawi. Ei sim vai aw le. Thukham in thu nei zo loin a mawkna suak a, thu a manin kisem ngei lo hi. Thutang thute kilehhei in, migilote in thuman mite zo zo sop hi. Bang hang? Thukham in leitawh thu nei zo nawn lo. Mi that sin cit thukham 10 sungah guhna pen kithupi sim nawn loin zu kidawn, zu kine, beng kine, beng kizua, beng kisuan, beng kicing. Tamin pen bel Pasian in thukham neih, a thukham sungah ei piah pen thu nei zo nawn ta lo. I khua sungah thukham thu nei zo lo. Thukham neipa koi hi ei? Dawi mah Pasian hi ei. Pasian hi leh Pasian i khuasung thu nei zo ei. Nei zo nawn lo. I pawlpi sungah Pasian thu nei zo lo. Na inn sungah thu nei zo lo. I gam sungah thu nei zo nawn lo. Bang hang? I Pasian kizahtak lo hi a, thukham zong kizahtak lo. Thukham vantung gam ei tun hi lai zang loin, vantung mah ei piapa Pasian thukham na zui un ei ci bo. Tua ciang tu leh leitungah thukham om kizui ta si ei ci a, Topa Pasian a haksa ngiatngut ahi hi. Thu nei zo nawn ta lo hi a ci ta. Ke en kia tang sungah. Ke Isaiah lian 59, a neu 40, 40. Thutang kihawlkhia a thuman in hong neih thei lo hi. Mihonpite kikhopna munah thuman kizang lo a thutang tum thei lo hi. Ke thuman om lo lo ahih manin siatna a pel mipa pen mihai in kingaihsun zawsop hi. Topa in hih bang hih thu mu a thutang om lo lo ahih manin amah a lungkim lo hi. Thutang kihawlkhia thuman in hong neih thei nawn lo. Mihonpite kikhopna thuman om nawn ta lo hi. Ei gah le ta thuman in tun Thangpi mual pana thuman ei gah let. Phuaibuang pana ei gah let. Munphetang pana ei gah let. A tuan Deisuah bau pana et. Ei nai phei te, ei nai phei ta te. Tun i gam i lei ah Phuaibuang teng hi in tun le mai kum ciang Theu a Yang to teng, Lawngval to teng pen bel a kibawl in kitang siang ta ci. Kitang siang ta mel. I gam i lei pen mi thana phualsuah ta. Hih tui nap tui luan ding phualsuah ta. Ei tamsa omten i nu i pate sum hah vai, i sanggamte sum hah vai, geutang sa si vai, hanciam un. I khua thupha ngah kia ding pen bel, i gam lei pen bel i pua si le koimah ang pua nawn lo ding, i pua ang pua nawn lo ding. Tua zia ta mi bengte pen bel i hanciam mahmah ding, thupi mahmah hin viei i aw. Tua cia tam sungah, en kia vai tam sungah. Zephaniah a lian 3 neu 4, a kamsangte kisak uh a, kamsang citak hi lo hi. A siampite in a siangthonate ninsak uh a, amau angsung ding bek khualna in Pasian thukham lehhei uh hi. Pasian thukham kilehhei ta. Bangci kilehhei? A sehsuate phamawh lo cin siate in sang ngam hi ven. A inn sungah a nasepna lawcin thu ngen ngam hi ven. Ei siate in i pawlpi mite kicing zo lo, kihilh lo, phamawh kisa lo lel, tua mizia in i khua a sia ding hi ta. Tam sungah i ngaihsut ding, Lian Bawi in i global tongsan ang suahsan a bang i suahsa ei. Kum khatin khangnote bengbawlin 8 pan 10 a si hi. Koi khialna he cih leh a masa pen nute, a nihna pen siate, a thumna gamuhte, a man lu aw. Bang hia tan mi khempeuh a cing ta zongin na inn sungah na tate na zo po sin koiman na tate bangmah sin lo ding. Tua ciang leh i tate in zo po leh a kizaw sia leh siate in i pawlpite tungah mithatna ahi hi. Ei a hing Pasian bia boi sin hilhin mithatna dingah a pi si po leh i pawlpi in ang cintah lo ding e. I pawlpi ciat tu zo po leh Phaitu pawlpi pen, Phaitu khua pen bel bengcing lo pawlpi, a kitu lo pawlpi ang suah ding hi ta. Hi lo tu siate in zong hilh nawn ta lo. I gam uhte in zong hilh nawn ta lo. I gal uhte in zong aana zang nawn ta lo. Kikhonpih uh lel ta. Tua hi a i gam i lei pen mithatna pawlpi suah ta. Tua hi a i gam a khanto kia dingin tamte i tawlan ding kisam mahmah hi hi. Tun Donald Trump bangte in USA ah kum khatin teng khat val si hi ci ve. Kum khat kum sial, kum sialin beng hangin i gualpa ang ka cia Mexico te pan ang lut cia ang zial phei pai. Khatvei nin Venezuela te a tembaw piu ni ang zial mang pia pai. Bang hang, tam hang a mui siwa tawh gam hi si e. Hi ven. Nua sia kum lai-in Philippine kumpipa in tami beng tawh i gam sia hi ciang leh beng ne khempeuh that mang ding ang zial cia luhkhonzi te van lua te nang pen bel luhkhonzi chuphau ding ci uh. A gam sua khol gawl lai lam nangawn cia vawh kaw a kaw ang kaw mang ve. Tu le siangtho sitset ni Philippine ah beng om nawn lo. Hi lian hi. Tua cia kumpite nawn tam a tawlan le ei biakna siate man a tawlan lo ding. Tu le a za ngai khempeuh thei ding sia hi ngei kici le i pawlpi mite mi tha lo ning, a tha lo ning hanciampi ding, thu hil ding. Tua pen i hanciam ding. Tun le tu kum 2025 le 20 kum a a kiatna ah i Kawlgam pen top five ah beng ah pa hi ci ve, beng a tam pen cing la. Tua sungah tu kum sungin tan 200 le tan 30 le tan 6 thuah hi ci ve Kawlgam ah. Na sia veve i aw. Tua pen mithana hi, mithana. Tua pen dahoi mahmah hi ka cina hi. Ke, en kia vai ei. Tua le, Thuhilhna lian 22 neu 30 sim vai le. Bang gen ei. Ke, thukhumna thu zosia kiza siang zo hi. Pasian zahtak in len, a thupiate zui in bang ding a hei ci le, tua khu mi vannuai sep ding na sep ahi hi. Pasian mihing a i piansakna pen bang hi. Pasian zahtak ding le bang a thupiate, a thukhamte zui ding ei hin sa bo. A mawh hin si, tua in tua kipansa in Ute naute ngaihsun vai. I khua pen tu le lampi suh cianga i beh i phunga i nama kilam, a kilam ciang bangci mantuangte ang lam vo. Tua ciang le tungnungte lam vo lian tua kici cianga khat pang lengin ta ka pa tapa sialciam nei a mi ko ta i aw. Sialciam nei, tua sialciam nei bang kici thei. Sauzangte in i gam hong tu. Pu Tawngtawng in a luang ban tawh na khamin Tawngtawng tai o kici. Tawngtawng tai pu hi lo cin tua ta thaltanga kikapin a thaltang pen a tunga a dim ciang le si hi ci ta. Tua ia i gam pen sialciam pen ei gam hong suak. Tua si Sauzang gam ding bo khu. I pu Tawngtawng in a luang ban tawh a na zaw a na si ngampi a na kham pen tun dong ciang en beng lei i suak ta uh. Tua zia ute naute ngaihsun vo. I na i u i nu pate i nang sanggamte na ciang nawn si un samsiatna hi Topan deih lo mi that hi hi. Ci ciat un len i khua ang khanto ni hanciam vai. I hanciam lian sina le tui singkung khat tui i buakbuak pen khalin a dawn vat tangin nget le bang hun a ka ding ci. Tampansan ang kihuna ang kinget cia pia sia pia pia ding. A mawn beng le cingcing khangno teng pul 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 mang siang hi le bang nuam tuam i khangto ding hi lopi. Khua khanto ni ci pen bel ei susia ding teng i dal ding. A bo khu i dal ding, bang dal ding tu le zu zua sa lo ding, zu ne lo ding, beng cing sa lo ding, beng zua sa lo ding, dal le i khua khangto ding. Tua zia tu nia i khua pawi hi zia Pasian tawh kawma kang cina hin. Tam sungah kang gen nuam bulpi i khua khanto ding deih hi ciangin kham bo vai. Bengte cing nawn sia, mi that nawn si vai. A kithutuak pawlpi hi ciang le kithutuak bo vai. Kang cina hi tua teng sa vai gen zo sia Topa Pasian thupha i pia pia ta hen. Amen.